Pip. Pip. Cuk. Pip. Cuk. Pip. Cuk. Bo, si, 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 si, bo, si, bo, si, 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 bo, si. Si, bo, si, bo, si, bo. Bo, si, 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 bo, si, bo, si, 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 bo, si, bo, si, bo, si. Cuk! Cuk, cuk! Sak, yuk, sir, cak, cak, cak. Cak. Sir. Iya. Sing nyak lu. Telek masuk. Gojek, gojek, tes ke, Dik. Gojek, Dik. Kan pas ke, Dik. Eh, nanti. dong, dong, ding, ding, dong. Yang dong dong ret, dong dong ret, dong ding ding dong. Yang ngeraruki jayangon. Yang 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 si yang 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 or yang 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 siot. Yang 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 sior. Cok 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 cok. Yuk, sior yang yang Betul tuh, tuh, betul tuh, tuh. Duda, duda, duda. Ha. Nur, nur, naler, ner, nalur, nur, ner, ner. Siang. Siang. Cak. Cak. Om Awighnamastu Namo Sidham. Pangaksama ri Paduka Betara Hyang Mami. Sang sanglaraken sarining ongkara, ratna nganten sunya layem suaryana. Abuh. Abuh, Paduka Betara Hyang Mami. Mokira wastu tan kenening cakra bawa muang tulakin pawidi. Mapan ing ulun amuncaraken Sang Hyang Aji Saraswati, Sang Hyang Guru Reka muang Sang Hyang Puranem. Bagia. Jeng Sang Kawiswara Yata. Jari tadi. Ri lampah sira Begawan Domia. Ana marikanang Ayodya pura. Atekening wateking sisia parasama. Mangaran Sang Arunika, Sang Utamania muang Sang Yuda. Ana sira Begawan Domi arep nureksa marikanang wateking sisia parasama. Samangkana. Dadak. Sak dia, si, dak, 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 dak. Jak, jak. Oryang, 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 oryang. Jak, jak. Hyang Surapati. Samangkana sira wateking sisia sisian Begawan Domi. Dipalaya sayaga yatna-yatna nangkil marikanang Begawan Domi. Uduh, déwa, déwa agung beli ajak dadua. Né jani lan pada siaga yatna-yatna lakar tangkil majeng ring Ida Hyang Begawan. Singgih, singgih beli agung. Yén sampun akadi asapunika, cokatan titiang purun, durus, durus beli titiang ngiring sapamargan beli. Lumaris pukita wateking sisia-sisia parasama. Jumujug nah, nah, adi. Lan, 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 tutug, tutug pajalan beliné. Inggih durus pamargi beli. Samangkana mangkin jumujug marikanang pasraman Ayodya Pura. Dipraraya nangkil marikanang Begawan Domi. Nah, adi lan pada-pada ngalih tongos, tangkilin, tangkilin ring Ida Begawan Domi. Samangkana wicil pasira Begawan Domi. Om kesama suama Mahadéwa sarwa prani dipangkara manusya sarwa papedya. Mangenangan sira Begawan Domi, ngaton pada wateking sisia parasama. Utuh déwa, déwa sisian, sisian bapa ajak makejang. Suba sinah sarat panggihin bapa, tur mangkin suba sayaga déwa lakar natak tel pawacanan bapa. Singgih, Ratu Hyang Begawan. Madaging pisan kadi wacana duwé, titiang sisia-sisia duwé, sayaka cakinaka kawacana duwé. Cuk. Yuk, siriang uriang, siriang uriang, siriang uriang, siriang uriang, siriang uriang. Cuk. Cuk, cuk. Yuk, siri. Hyang Mahayati. Disembah. Inggih Ratu, Ratu Hyang Begawan. Inggih riin aksi sembah pangastungkaran titiang. Pinaka cihna bakti titiang majeng ring singgih Hyang Begawan. Sangkaning saking manah sané sujati, cakinatah kawacana duwé. Sisianku kita mamogi kita sida weruh sangkaning Sang Hyang Aji Gineka. Marasa bengong anaké buka bapa. Ngatonang buka parilaksana tata kramané déwané. Nah, né jani dingehang, dingehang raos bapané. Cak, cak. Déwa, déwa sisian, sisian bapa. Déwa Sang Arunika, Sang Utamania, kéto masih Sang Wéda. Sawiréh suba makelo I Déwa nunas ajah ada-ada dini di pasraman. Jani suba panumaya galah I Déwa lakar tureksain bapa. Nah, mapan bapa nak tamatang guru penggerak masih. Bapa mengimplementasikan ané madan kurikulum merdeka. Jani cening lakar tes bapa pada melénan. Duaning kemampuan ceningé, kompetensi ceningé, bakat minat cening nak makejang pada melénan. Cening Sang Arunika, duaning cening jemet demen hobi ceningé ditu di cariké, di tegalé. Jani cening tugasan bapa ditu. To ada catu marupa carik lautan. Kudiang cening ja totonan patut kulen padi. Pang sida ja muponan kéngkén ja caran ceningé. Duaning bapa suba mapica ajah-ajah marep tekén cening. Ning Sang Utamania I Déwa. Mapan I Déwa demen I Déwa né tekén beburon, ubuan-ubuan. To ada ingon-ingon bapa ya I Lembu, yén sing pelih ada dasa satus ukud. To patut piara cening. Cening ngelah swadarma, ngelah tugas, ngelah kewajibané. Patut ia ngemang-ngemang, patut ia panusin apa ja saluiré. Kéto masih cening Sang Wéda. Yén aliang bapa demen cening jeg pragat di dapur, yén sing pelih benang cening bisa dadi séf. Né jani tugas bapa, titah bapa cening ditu di perantenan. Siaga, siaga nyiagang sahananing soda apa ja saluiré sarahina anggon timpal-timpal cening ajak makejang. Nah, yén akéto kéngkén? Singgih Ratu, Ratu Hyang Guru. Tanpa suun titiang ring Siwa Dwaran titiang, kadi tel pawecana dué Pang Hyang titiang sané mangkin jagi ngamargiang titah Ida Hyang Begawan. Loh, yén mangkana énak. Lumaris, lumaris, pukita, cumucuk, maring genah suang-suang. Bapa alungguh, alungguh marikana. Saksana. Lumaris pasira Begawan Domia cumucuk marikanang pasraman. Digelis wateking sisia-sisia parasama. Ana Sang Arunika, Sang Utamané muang Sang Wéda. Arep sayaga yatna-yatna ngamargiang swadarma, swagina, suang-suang. Hitung siji, hitung. Hah? Hitung siji, hitung siji, hitung siji, hitung siji, hitung siji, hitung siji. Sang Arunika wiakti jemet pisan magarapang ring carik. Ngawit saking numeg wénten nandur pantun sayuwakti jemet pesan ipun magarapang ring sawahé. Sapunika taler Sang Utami, pih, Déwa Ratu Agung. Yén monto teliun ingon-ingon lembu Ida Hyang Begawan, sing kualah, sing kualahan ngangon ingon-ingonan Ida Hyang Begawan. Napi malih Sang Wéda wiakti jemet pisan sarahina setata nyayagang sahananing ajeng-ajengan jagi katur ring Ida Hyang Begawan. Ih, tan lam diri warnaning ri lampah sira wateking parasama. Katon saking madohan olih Ida Begawan Domia. Arep bipraya amintunaken parilaksana paridabdab sisia-sisia parasama. Sabya, sir, ho, sir, ho, sir. Samangkana mangkin Ida Begawan Domia anunggalaken bayu sabda idep. Bipraya amintunaken wateking sisia parasama. Samangkana kita Begawan Domia anunggalaken bayu sabda idep. Wak bajra pangastuti. Saksana. Uduh adi, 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 kéné ada sangkala gedé adi, tan sida, tan sida. Pitaken nawegang titiang Ratu, singgih Hyang Begawan. Tan sida, tan sida, titiang ngamargiang kadi titah Hyang Begawan. Cening, cening sisian, sisian bapa ajak makejang. Sang Arunika, Sang Utamanika wangsak eda Ida. Cening sing ja sing sida nyalanang apa ané titah bapa. Makejang to mula sangkaning panumayan bapa, ékan-ékan bapa mintonan. Mula uji bapa kapagehang jenengé. Jeneng Sang Arunika. Yén kéto pageh jenengé magarapan di cariké, ada Blangbar Agung, pundukané mén kanti awak cening anggon cening ngempel yéh. Ngudiang sing sida, ngudiang sing berhasil. Suba cingak bapa uling pasraman. To cihna kapageh Déwa Labda Karya, sida karya. Cening Sang Utamanika Déwa. Yén kéto yasa kertani déwané, ngangon ya ingon-ingonan bapa marupa lembu. Kanti cening naanang bedak layah. Pang sida ja cening aturang empahan lembuné kén bapa. Kanti cening ngulung ka sembéré, paningalan ceningé buta. Nu cening nglaksanayang swadarma. To cihna cening suba berhasil to. Cening Sang Wéda. Cening kalintang pageh masih mayasa ditu di perantenan. Sabilang rahina nyodang bapa sing sat cening matur kén Ida Sang Hyang Widi. Nah, jani dingehang. Jani dingehang munyin bapa. Mapan cening suba makejang yén alih benehné cening suba lulus. Né jani patut bapa mapica wara nugraha tekén cening. Cening Sang Arunika. Cening picang bapa Akswina Mantra. Mani ukas. Pang sida cening nglimbakang majeng ring para pertatjana semeton-semeton cening makejang. Cening Sang Utamanika. Cening picang bapa Darma Sastra. Mani ukas sida cening masih matetulung tekén nyama braya. Buin besik cening Sang Wéda. Cening picang bapa Wéda Mantra, apa ané kenehang cening, apa sané dotang cening, sida, sida kapanggih. Nah, né jani, trima, trima panugrahan bapa cening, bangun-bangun cening. Singgih Ratu Hyang Bagawan, matur suksma, trima titiang pica duwé. Samangkana mangkin katrima antuk wateking sisia para sama wara nugraha. Sok sadiu. Samangkana. Kami informasikan untuk seluruh penari cak agar tetap melingkar di depan panggung menghadap ke posisi utara. Demikianlah persembahan yang begitu luar biasa, cak kolosal 1000 anak-anak SD, SMP se-Kabupaten Klungkung. Kita berikan tepuk tangan sekali lagi yang meriah. Untuk adik-adik tetap berada di tempat. Sekali lagi, tetap berada di lingkaran tempat, karena sebentar lagi kita akan mendengarkan sambutan dari Bupati Klungkung.